Kanti abantu baphefumlile ngelinqaku kwiqonga lethu leWhatsApp lokusweleka kaZenizole Vena kwisikhulo samapolisa eMotherwell eGqeberha emva kokujikiswa kwikliniki kule lokishi. Mna ndifuna ukuthi kwisapho leligqiyazana lingaqombi lide liqalekise liyazi into bangaba uThixo usenalo ngamaxesha onke. Ibuhlungu kakhulu into eyenziwe ngamanesi aseGqeberha ayinyamezeleki uthi usathetha nje uziva iinyembezi zisihla. Athi amanesi asawuqeshwa aphakamela izigulana. Emsasazi wami andifuna uphosisa. Isandixhele umphefumulo nangoku lento yenkosazana encinci kangaka. Yini umntana esaze ngobuso elizweni? Kodwa makaphendule. Lo ujike umntana ekliniki, umntana ade aswelekele emapoliseni. Makaphendule, makaziwe ngubani lo wenze lonto. Umsakazi, ekliniki lapho ke kwaya khona lengane le, amanesi lapho bekhona lapho bengicabanga ukuthi avela xoshwe. Siye epolice station lamaphoyisa kuyiwona ngakwazanga ukuthi asize lengane lawo. Nawo makaxoshwe. Madoda eSouth Africa siyeke lento yokudlengula abantu besifazane. Asizama ukuthi samadoda sithathe isizwe saSouth Africa sifikele izingane zethu nabantu besifazane. Kutheni nabethunana, kutheni nabethuna umthetho waseSouth Africa uyeke kangaka? Abantu bareyishwa left and right, abareyishwa abantu kude kufe umntana akufele epolice station. Ugovernment uthini ngalomthetho wakhe uyeke. Ngoba umthetho waseSouth Africa uyeke. That's why abantu besenza into abayithandayo kwamanye abantu.